Kua buk luany bï wal na mer ku lɔ na yɛn. Mararɛn mar bäny ya ya ga lueel wa mïthiɛn ke. Ye ku mor kua buk luany bï wal na mer ku lɔ na yɛn. Mararɛn mar bäny ya ya ga lueel wa mïthiɛn ke. Ma jöŋ paan di yar aban waar. Yar abuk lueel wa mïth ka nyaŋ abï mac. Madiara tɔ lum ye, apuɔt bäny agut amɔɔr bï kuɛth kɔn dhiath lɔŋ nɔm këric. Gaŋ Madiara tɔ lum ye, apuɔt bäny agut amɔɔr bï kuɛth kɔn dhiath lɔŋ nɔm këric. Anyic. Kuny many yen acï rac cuɛk looi, kuny many yen ayaŋ acuɛk bac, nyan de rem, nyan de yär atɔ̈r ë liep, nyan de dhun, nyan aluɛl arɛ̈t awa, nyan de rem. Kënë ariëp an Bor man, acäŋ bï mɔny Bor acäl ba lak. Ku agut ke ariëp an. Aman mïth ku yök mïth man. Yan ariëp. Ariëp. Ba tën. Ba tën agut aca mɔny adï. Ariëp an. Ku ka riëp wek. Raan wa ke lɔ ke cï lɔ, cï akɛny köl nyaŋ bɛ̈ny baba diä ke cï lɔ thïn. Ee yen acï yök raan. Ba tën. Mɛth ka. Kɔl, tïŋ ama jök. Wet. Ku guɔr abï. Paan. Gurë ma jök man acie. Wël kuan yuk lueel, ayuk bï lueel ë man. Ku gal, cïr, ka guɔ̈p. Ë paanduön. Ë paanda. Yan awëc cak muɔ̈th rin ke wun ku wäär, ku jɔl bï la ye. Ka lueel wän, ka. Aca lueel kën, aca lueel. An tiŋ Bor ëbɛ̈n, pan nyan thiëëc. Ana rem thiëc man, Bor ëbɛ̈n man ku piŋ awaŋ dït ke ŋɛ. Ŋɛ abɔ̈. Yïn ë muɔ̈th arëët. An jɔn kën të thɛlë, cï dɛ̈ŋ jɔ nyiɛɛi të ye kɔc tɔ̈u thïn. Raan ke jɔn kuaŋ kuaŋ, cï man jɔ yïn acɔl ë. Rum an ë cɔl yïn an ë ku kan. Acï rac. Adhiac ke bï piath. Yen apiɛth, we cak muɔ̈th we kɔc bï video lɔ piŋ. An tɔ̈ në ëmɛn Malek, Bor, ku raan bï jam kënë ɛn Awaŋ Ajäŋ Duööt, Awaŋ Majök. Ku akököl acuk piŋ ke wɔ mïth, so kënë ka kɔɔr ku buk tɔ̈u bï kɔc bï tïŋ guɔ ya. Ee thïŋ a wak aye juiir arëët, ku ka piɛth bï ya yen bï jäl bɛn lueel thoŋ adönyde, ku bï pïïrde kan lueel abuk jäl gɔl. Yïn raan ë nyic en, yïn raan ke nyic en ka piɛth aba jäl ajuak kɔ̈k, ku yïn raan ë kuc en, ke yen en ke kaai Ajäŋ Duööt, ku ke jäl bï thiaak guala. Taŋ kɔ̈u wën nyic, run ë thiɛk yen ke run ë 64, yen ke thiɛk yen. So, ka yen ye 1964. So, yen wɔ bï jäl gɔl, malɛn ku dual. Ee yen kë cï raan bɛ̈i acie jäl. Lakin acä bɛ̈i thaa cïn kë bï rɔt bɛ tïŋ. Nöm cï liäk. Guɔ̈p ë liu. Aka ŋuan de dɔŋ aguɔ̈p ku aliep ku nyiɛɛi guɔ̈p. Aliu, ala tïŋ ke ŋuan bï tïŋ. Aliu ë dhiac ke yen, yen kënë dhadu ë dhiac ke cï rac. Ë guɔ̈p ë ma guɔ̈p, ë guɔ̈p cï thiëëc ë guɔ̈p run. Acie ni bɛn aa kërac. Apiɛth bï raan tïŋ guɔ̈p ya. Ake ka bï röt jäl mar kedhie. Kɔc bï nhiaar ruɔ̈n kɔ̈k miäk ke kɔ̈k. Ake mïth ke mïthku. Because bï a luel akɔk kɔc dak. Raan wek ke ye tɔ̈u ke kërë kööldä. Ayen, ba jäl a kököldü yic, ye yïn ye ŋa, ku mamadun ë dhïth ye cɔl ŋa, ku babadu ye ke cɔl ŋa, ku yïk tënou? An ka Awak. An Ajäŋ, Awak Majök. An ke nyandït Ajäŋ. Ajäŋ Duööt. Ajäŋ Duööt, an ke baba. Baba ë cɔl Ajiëŋ, mama ë cɔl Ayɔm. Yen Alëu, nyan Alëu. Pan Alëu. Pan Alëu. Okay. Bïr Marɔɔr, jɔk röt. Ka yï liu. Ku bɔ̈ ŋa Bïr kɔ̈u? La guɔ̈r Bïr kɔ̈u. Ku la duɔ̈ɔ̈t aguɔ̈r kɔ̈u. Maŋai. Maŋai. La nyan cɔl Aguet, cɔl Aguet. La Col, Garaŋ, Garaŋ, Jaŋ Col Adiɛɛr. Ku la Deŋ. Marou. Deŋ Marou. Ku la Bul, ku la jal bɛ̈n ke bɛ̈n kɔn ma bal. Kek aa wek kakë. Wat aa ke dhïc, ku wat dhïc ke ke thiëër. Ku ŋuan. O, ca ke, ake lɔc, ake nyan jɔk tɔ̈. Ake yen ke kun. Yen cï thiak Pakëër. Ake yen ka jɔl a bun kɔ̈u, ka jɔ baba wan yic. Okay, cï kɔc Madiŋ Majiëk thiak. Cï ka ke Majiëk Madiŋ. Aiwa. Yen apiɛth, në ëmɛn ɣɔn baai lueel, wɔ ke wɔ ye mïth acuk piŋ, juiir ke wɔ ye ka thii kor tënë Kolnyaŋ. Ee yïn, thiak adï thiŋdu Taŋ Acäŋ Mabil ë bɔ̈ dë, ku jɔl aa kɛɛnydu ë luel aa tui ku ë tui ke tɛ̈ɛ̈r aya, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ya gut cï kɔc ka göti. Këde juiir aa loi rɔt dë? Ee ye, an ë tëër, an ë cï thiaak, ayök ɛn ke athiɛɛk tui ku lei. Ee raan ë Kolnyaŋ. Ayök ɛn ke athiɛɛk tui, ke ka cï lɔ. Kënë yï baba de. Kɔc juëc ka yï lɔ kënë ye. Acï bï bɛ a lueel kë gɛ̈k ëbën. Yen acï ja bɛ lɔ tï baba den ka yök kɛn thiaŋ nyan Ajak. Go bɛ̈n, go bɛ̈n ku tïŋ aguɔ. Arɛɛt. Arɛɛt acä tïŋ ku jɔ cie yök ke thiak nyan Ajak. Go cie bɛ̈n, go bɛ̈n ku tïŋ aguɔ anhiaar. Ja kɛ̈ny. Ca tɛ̈ɛ̈k kënë röök ke tï, ka dhïc. Ku dɔɔr kërë, ku mɔny agöti. Mɔny agöti. Bɛ̈r. Ee röök ë bɛ̈r. Röök ë bɛ̈r, na cï ëbɛ̈n jɔ nhiaar, ɣɔn cï kɔ̈k en bä bɛ̈n, ku gam acie. Röör ke ye acïn mony töŋ, acïn mony töŋ ŋic wën cï kaŋ nɔm, lɔɔr ku ŋö wala ke liu. Aa jäŋ duöör ke yek cï. Acï bɛ̈n nɔŋ arë Ajäŋ ayek tïŋ ku jɔ nyan Ajäŋ ayek kɛ̈ny. Can yen raan aye lueel athiaŋ nyan ŋa tï kë ka jɔ bɛ̈n nɔŋ. Go yï tïŋ ku ba tïŋ aya. Yïn cï raan nyic ke tɔ̈ paanden, ee yï nyic ke cï bɛ̈n, ee nyic ke cï bɛ̈n nɔŋ yïn. Apiɛth ɣɔn na, ɣɔn leni kɛ̈ny yïn cï kan bɛ̈n Bor tën wala yïn run pa wɛɛr yïn cï bɛ̈n tën wala yïn dït ëtï ya yïn ken kan bɛ̈n. Ba bɛ̈n bï Bor. Ba bɛ̈n tënë ɣɔn ba cath bɛth ɣɔn keny yïn yen ë jɔl a, yen ë jɔl yïn mɔny Bor la tïŋ guɔ wala nɔŋ të cïn kan cath ɣɔn ke yïn ë meth. An ë ken bä. Ayïn ë kuc tën. Bor. Akuɔi, ë cï abɛ̈i cïn ka bɛ̈i jam ë Madiŋ. Ë Madiŋ. Ku röŋ ɛn, nyiɛth ë ca cie. Ba jal nyiɛth. Acie të kɔn nyic. Okay. Na ɣɔn apiɛth, ɣɔn, cïn ke ja keny, ku le amat looi. Cï cal amat yic, kua amat looi rɔt de juël rɔt. Kënë ke looi ke cïn ca mar bï ya cɔɔl. Ee lik ke tï yen ka looi yen. Tiŋdï acï lueel luaak, ku acï lueel ɣöt, aa lueel cuɛi thap awën, awën. Cuɛi dït ɣɔn, awën cï nyic. Ɛn cï lɔ Pawɛɛr calic aa. Pawɛɛr calic. Ee yen lueel yen. Acie thiëŋ cɔl ë lueel mɔc. Cak a mama ke ka kën caal ëtën. Wek wën Ayɛndït acïn raan wek cï thiëc thok. Cɔl ë ke lueel mɔc, lueel tï kën Bor. Ë lueel wäär, pak, kɔc cï bï mat Kɔŋɔ̈ɔ̈r akën bï la maric. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jɔ rëër abac ke gɛ̈ɛ̈ŋ kɔc cï jam. So, Ayual. That's it. Abiɔk. Cie wär ŋa jɔl tör jɔl gam Bor man jɔl ye ŋa jɔl jam, yen awak agɛm Bor. An, ku wär de bɛ̈n tör. Raan cɔl Deŋ Lual. Da Cuek. Da Cuek. Ku jɔ yï Manyɔŋ Duɔ̈t, ke mony Ayual. Mɛ̈rkë röt ë kɔ̈u. Jɔ rin mal ë kɔ̈u. Yeŋö lui ke ye? Yeŋö lui ke yen ke kɔŋ arɛɛc? Kë nhiaar kan rëët an nhiaar, Bor an nhiaar acie. Kɔŋɔr acï lueel wek Kɔŋɔr jakë kɔ̈ɔ̈c, we bï ke thiëëk. Nya ke yen Bor. Okay. Apiɛth ɣɔn ŋoot amar ke kï rɔt, ɣɔn kï rɔt ama ye lɛ wɔ ka ya kɛny jäl kek dïït awäi tënë. Ee kɛny ye juiir këde juiir wɔk da kɛny lɔ de, ku yöŋ, ku ye diɛɛr ka ŋö këde ke. Ku nɔŋ dït töŋ cï döŋ nɔm dïn guɛlɛi të. Dïn guɛlɛi. Jakë röt mɔl adiɛ. Jakë röt adït piɛth. Acie dït cï gal piŋ. Jakë röt dhuɔ̈k piny, dhuɔ̈k piny. Abï jal lo. Aye kɔŋ ba lu pice, ye kun ti aba nu ce, ye tiŋ ku lueel, ku rem tuei wadë, raan aca yɔ̈ɔ̈k ka tuei, e jare cu ye. Aŋ ca pan aca jɔk pan, ca pan awaŋda. Pal awaŋ. Yïn ca pal awaŋ Ajäŋ cɔl jɔk anɔ. Ye ŋa kë cak dït ya cäŋ dït ka ye ŋa kënë wala cɛ ca. Ku jɔ bɛ luel acï thiëëk kë riɛl. Cï thiëŋ mac aluel. Cï thiëŋ, thiëŋ ŋa? Thiëŋ acï ŋa bï. Acï bï riääk cï thiëŋ de yï tuɛɛc. Kɔc mac aluel. Kɔc mac aluel. Okay, bɔ̈ ke yiëër. Abɔ̈ ke yiëër, mer ku yiëër. Okay, ku lëk le tuɛɛc luel akɔ̈k ku ya luel abac ka mac ke. So acie ɣöl ben ka wak thiaak aka. Jam, jam paandu. Apiɛth aluel ayï baba lɛ̈k kɛn because aya piŋ akuë baba cï dhil lɔ kɛny cï raan thii. Aluel ake dun thaan ë lɔ tuntun ëbɛ̈n ke bɔ̈. Nɔŋ kɔ̈k dhiac ke pïr man kɔ̈k ke nyic ke cï lɔ kɛny. Ke röt thii kɔ̈k kɔc dït. Röt thii. Kɔc pïr raan adäk jɔŋ wut ke pïr, ë raan cɔl Ajaŋ Mɛi. Okay. Kua cï thou. Ajaŋ Mɛi en dï. Okay, Ajaŋ Mɛi en, okay. Ajaŋ yïndë. Man en ë wun, ya wur. Yen wun a wur. Acï tɔ̈. Ë raan. Yen ke raan ë tɔ̈ kën. Ë cï lɔ, okay. Tɔŋ rin ke ku kɔ̈k. Ku na röör dït ɣɔn, kɔc ke cï lɔ ye yï ŋa? Kɔc bäny, kɔc ke cath ke Narɛɛt. Kɔc ke cï lɔ, mac. Mac Bol. Mac. Jaŋ Bol. Okay. Jaŋ a cï lɔ. Mac. Panyao. Tabo. Jɔŋ Nhial. Mɔc de. Aha. Ma piɛn yïn go. Aha. Kɔc dït, ake kɔc ke thiëëk ku dït, ke kɔc dït. Ke kɔc dït. Yïn cï Jɔŋ Nhial tïŋ wo wun agam. Anyiɛ. Piɛth kïn pac, cïn wɛ̈tden cï töŋ cï bï la lueel pac awok. Acï lueel, ku na cï lueel ke ŋa cän bɛ̈n bɛ̈n. Cï la lueel cïn jamden cï la tääu thïn jamden en wël ke wɛl cï wei cïn kë cï la lueel. Acïn kë dït wën wei ayuk, kɔc cï nyic cï ke käk tɔ̈ cök piny arëët. Go löŋ cɔɔl? Go löŋ cɔɔl, ku lueel ka alueel aka bï yen. Ke we tueŋ. Acie piŋ duön jak tïc, wun piŋ ke këda. Apiɛth na jɔ kɔc thöŋ ŋën pac ke yï jal ke Bor ë cï lɔ raan bäär ëbɛ̈n de. Akën bä ku ka deŋ kɔc bä. Okay. Acï lɔ, acie kɔc bäär ke kuany ake tom ku kuany kɔc dït. Kɔc kɔ̈k aa tɔ̈. Ye bï juëër wɔ ɣɔn, luel ayen, ye kɔc jäl bï juëër tïŋ kueen ke piath akököl. Luel ayen ɣɔn, wa ke kuc ŋɛ̈t ë guɔ̈p, kuc acie guɔ̈p ke kööl jɔl kɛny lɔ. Ŋa jɔ en la tïŋ kɔc cï. Acie ye yïk na ye lueth. Apiɛth ye jɔl ɔ kɛny kut ë dït ye yï kɛny ye kut dɔ̈ŋ. Ku yen ke piath akököl ëmën. Ee kë ye Jiëŋ jäl ajuiir, aye ŋa jäl aku juiir ë juëëde. Cï man në cï lueel ke cï rɛ̈ɛ̈r dït ka lɔ lueel ë nyan Ajäŋ Athiak. Ku ben rɔt cie bï lɔ ba lɔ tïŋ guɔ̈p, ku jäl kɛny bï lɔ thïn. Cï raan ke juiir kakë. Ai lɔ, acie cï lɔ tïï, ke anɔŋ run ke thiëër ku diäk. Be ja bɛ̈n run ke anɔŋ thiëër ku ŋuan. Ja kun de kɛny. Bï a jɔ piath ke jɔ bɛ̈n. Ke jɔ bɛ̈n. Ke lɔ rëër piath aŋuan. Jɔ dï jɔ en abɛ̈i ɣɔn. Piath. Ye luel akuc ke kuɔ̈c, wo kuc jɔ nyic, wo cän kun nyic en aguɔ, ke kun nyic en aguɔ. Yïn de raan nyic ke këlë tëtök. Ke këlë nodu, nodu. Yen ke, and that's the good part, yen ke piɛth akököl. Apiɛth ɣɔn cïn yï jäl gam. Yo, wek wën babadu. Because yïn ŋa, yïn ke nyandït Ajäŋ. Ŋɛ bɛ naŋ kaam thiinde ke wun. Yeŋö cï baba ja bɛ lɛ̈k yïn yï tök ke kaamduön wei nɔŋ të cïn yï ja cɔl ku jɔl yï jam yeŋö cï lɛ̈k yï? Cän ye wut jɔ luel ë paan acä yen. Ë paandu. Cän wën a wën baba ke cä lɛ̈k thïn. Cä nyan ku. Ɣɔn ka wälën la rɛɛc. Biör ma jikɛ. Baba ë ler agul ku dɔm acï. Wa wälën dɛ cɔn biör anyar pɛi. Buku kuek baba cin dik. Wa cï lɛɛr thukul yic. Bï ka cï la thukul yic. Ye lɛɛr thukul yic, ku yïn ka ke jäŋ cam, ka ke nyïï ke jäŋ, ka ke cool ŋö. Go Nhialic piŋ ka cak bɛ̈n cool. Go ya la bɛ̈ɛ̈i, bï ya wur. Ala wur cä la wur, eŋa jɔ yï bï marɔɔc. Ya thuɔɔr bɛ̈n jɔ la thukul. Eŋa jɔl ke tääu thukul yic. Ka kën a tɛ̈ɛ̈r. Cï jɔ bɛ̈n puɔ̈l. Wën cän jɔ en lɔ bï thiɛɛk, eŋa cï baba jɔ jam wën. Aluel a waak, kë cï raan luel kënë mony. Yen, tɔ̈ paandu, ke paandu monydu alɔŋ. Bï cï. Wɛ̈ɛ̈r tɔ̈, na tek nuan, ke yïn ba ya tïŋ. Ke paandu ka ca yen. Wala ka piɛth, yïn baba, ee kë ba lueel, ye mɔny tï, bï wä thiak ke ka gam. Ye mɔny Bor cï man cï rɔt lueel, aya gam. Aman, an cï gam. Ke paan thiek, paan cɔl Kolnyaŋ athiek ke garë. Acie yï raan guɔ̈p tök, Kolnyaŋ ë paan thiek. Rin gɔn ë ka piɛth. Yïn ë lɔ. Aman acï bɛ lueel ya, acïn dɛ cï lueel. Ɣɔn cïn thiëc jäl keer ku jäl bï jɔr, jɔ tic lɔny dhöl yï cök, ba ke riäi. Ku yïn jɔr ënɔ, yïn jɔr guala ka cï laar lueke. Buɔɔr ke ka ke cak ke cök. Ku të ya ke cak arëk. Okay. Ke la keny ke ka cak ke cök. Ku la lɔ ke bɛ̈ny ke ka cak arëk. An cï be cak acï bɛ̈n cak arabia. Arabia ë këda, an cï jɔt tï kɔŋ arabia. Gut bär tha Kolnyaŋ arabia. Okay. An cï cak acï. Okay, ɣɔn bï yïn ba, yïn bɔ̈ baai we nyïïr ke, nyïïr kek na, nyïïr juëc, nyïïr ke bɔ̈ ke yï? Rin ë ka cäk bï nyic ku ka nyiɛc ke wok bɔ̈ wa thiëëk. Ku thiëëk ku dhïc. Ku röt thii ke dhetem, ku ke thërou. Röt thii ke ruëëu ë? Nɔŋ nyan töŋ cï bï döŋ cï bɛ̈n bï thiaak gɔ̈k tënë ke yï nyïïr? Nyan cï ja bɛ̈n bɛ̈n gɔ̈k Adäu Tiŋ Majöŋ Akɔc. Oh, Dan Biöör. Okay. Ya ke döŋ gɔ̈k. En ke döŋ gɔ̈k. Okay. So Adäu bɛ̈n bï la kɛ̈ny ɣɔn ë? Kënë acï jɔl bɛ lɔ kënë röör ɣɔn thiaka. Ku kënë acï jɔl lɔ kör kënë röör, acï röör kɔ̈k jɔl ajuɔl. So kɔc ŋɔ̈r ɣɔn aake bï mi, akën ke bï nyɔŋ, aake bï yen nyïïr. Ee yen Deŋ dï. Ŋa cï yen Adäu tök ya. Okay. Okay. Acï raan kɔɔr nya, ka miɔc na ye raan cï kör ye ka lɔ thiëëk ku Deŋ ye thiëëk. Ɣɔn bï yïn baai, ɣɔn bïn bɛ̈n ye ŋa ca bï yök baai ya rɛ̈ɛ̈r dït ku ŋa? Ku ba juër kɔc ya ke yen raan lɔ cɔl yen ke Arɛɛt ku Mabil, acï kɔc de tec të yen raan jï de kɔc juëc lɔ jam mal, ye ŋa ca yök ba ca marɔ̈ɔ̈du yök. Ku jɔl a, ku ye cɔl ŋa? Arɛɛt ke wurɔ̈ɔ̈diɛ̈, ku ya Lual. Ya Lual Burbiɛŋ. Ke man acï ca yök ba. Yök ba ë ke tɔ̈. Arɛɛt, Anyaŋ ku ya Lual Kuëër. Ake tɔ̈ paandiɛ̈. Ake ke kërë Mabil. Aŋiɛc cï ke Gäräŋ Mabil jam luel, kɔc cï acie kɔc. Ee kɔc. Ee kɔc yen raan kɔc. Can Mabil nin ka kɔn bï ka Arɛɛt. Go Arɛɛt bɛ̈n ku jɔ ya Lual piath. Ee tiŋ Mabil. Ake acie Mabil ka, ee jɔk kääc. Na ee piŋ acie ke raan ë kääc, ka cie akɛ̈ɛ̈c raan ë cɔl Mabil. Kë ke bï jäl dhil ɣɔn ke de man ke mïth ke ya Lual Kuur. Ke de. Ee yen acie ka kɛ̈ɛ̈c. Lɔ Gäräŋ. Në raan de ri jɔl. Lɔ Madhuk. Lɔ Gäi. Lɔ Yɔm. Lɔ Döl. Dhorou. Bɛ̈n dït ka Dhorou. Nyïï kerou ku wath ke dït. Okay. Ku Arɛɛt ë cï jam ala thiëk tiŋ en jal a tiŋde. Okay. Cï bɛ̈n ja cï tiŋ cɔl Abiŋ Kuur. Tiŋ cɔl Akëthɔm Nyuɔk. Tiŋ cɔl Aluŋ Kuur. Tiŋ cɔl Yär Arɔu man Guur. Tiŋ cɔl Acol Dït man Anyaŋ. Okay. Bɛ̈n ja piath ke diäär thiëëk. Cï diäär adï ke diäär Arɛɛt. Okay. Ai ŋuan dɔl adhic. Kɛn ke nyin. Ai ŋuan, luel yï gɔl yï Yär. Okay, pälku yï Yär ke tiŋ a Mabil. Diäär ke ke piath. Ai, jï. Jï ni piath. Nyan dï noi? Nyan Naja. Okay. Akëthɔm Nyuɔk. Nyan tha. Aluŋ Kuur. Nyan Palek. Okay. Yär Arɔu. Nyan Abɔdï. Acol Dït. Nyan tha. Okay. Thany ku, ke Malek tënë ka. Okay. Okay. Ɣɔn cïn jäl bɛ̈n, të ɣɔn ke Buɔɔr juëc aa mac ciɛɛr. Yïn bä ku nyuc yï baai ku ler yï wut ë ka ku wut mɛi nɔ. An cï nyuc baai, an bɔ̈ ɣɔn mɔc, ku paŋ guɔ mɛi nɔ ke. Magɔ̈k ëtën. Yen riak thïn. Ke ka kën bɛ̈n bɛ mɔc. Ku wën ciɛk ɛn ke ka mɛi luk ke, awä kak lɔ ke bɛ̈i luk ke. Bï ke bï mac Magɔ̈k. Bï ke bɛ̈n mac. Ɛn cï bɛ̈n jɔ jal ayï. Jɔku lɔ mac ke cɔl wun ruaar. Pan Malual. Pan ma ba lɔŋ Malual lɔr ëkɔ. Akëtë. Okay. Ajal ku jal ŋa kaai wut, jal kaai tïtï ka ca dhuk kɔŋ ŋö? Ai dhuk kɔŋ ŋö? Jal a dhuk kɔŋ ŋö? En dhïth yïn Aluɛl. Aluɛl. Ku ja bɛ ku raye. Okay, lɔ bɛ̈n ku bɔ̈ ku jal Ayor bɛ la dhïth. Okay. Ayor yen jɔ wun wan ke cï. Yen wɛn ke muk. Apiɛth, ɣɔn në akɔn, acie wut ë lɔ ke ye ŋa, ka ye wut waar ëtɛ̈ɛ̈n cïn ëbɛ̈n athïn. Ari wa jël anök kota ye jibën dït ë tï. Kota lɔ këdë kɔ̈u. Lado. Juba Lado. Ŋa jël anök. Ye jɔl bï kuïn tɔ̈ tui. Ɣɔn cie në juëër ye yï ŋa ke cï lɔ nɔŋ kɔc ke cath ke ye röt ke yen ë cath, yen ë cï lɔ bï wët. Yï mɛnh ë cɔl Madhor. Kënë Madhor manh. Ku raan dɛ̈ cɔl Maguŋ Jɔk. Ku raan dɛ̈ ke tɔ̈ kɔ̈k aa cä ke bï. Aa ke tɔ̈. Ɣɔn jɔl en, ye ŋa jɔl thok la lɛ̈k? Ma acï raan jɔl alɛ̈k tui. Raan ë bɔ̈ ke thok, yï jɔ thok yo, cï ba wën ciëën nɔn. Mabiör Ŋuny. Mabiör Ŋuny Col. Thok lɛ̈k Madït. Bï thiëëc jɔl anï. Ku baba cä rip dɔm ë ka tɔ̈. Sijin. Ë të dɔm bäny acï ke mac. Ka cï tɔ̈ ë tɔ̈ bï, tɔ̈ sijin. Bɛ̈n thïn bï ke nɔ̈k. Okay. Aye lueel wäär na jäl, wäär jäl ye lɔny dhöl ke yïn bɔ̈. Na ɣet paan piöl ke lueel yen cïn Deŋ Biaar. Yen amɛ̈t Deŋ Biaar. Na jäl ye bär dhöl Madiŋ ke yï ram baba dhöl ë. Kanyi. Kanyi, aŋa kuei. Go yï nyi ke yïn muk ayor? Ale ayor cä waan. Cä waan kën ayɛndït? Cä waan kë döŋ ma. Cä ca. Go bɛ̈n ku jäl nyïïr ye. Ye lueel yïn ca ba bondït ku ŋa? Wɔ Nyikol. Nyikol ë dhuɔ̈k tiŋ mama. Okay. Okay. Kek abɔ̈ ke yïn. Okay. Ku jäl na wën cïn ajäŋdït tïŋ ke lɔ riëëc, ke tɔ̈ riëëc cï riäi kɔc ka cï moth ye. Kɔc karib kɔc na. Ke tɔ̈ ŋic kɔc riɛl piny kɔc. Ku jɔ raanden dɛ yɔ̈ɔ̈k, ku luel, "Awa, kakë cï lɔ." Kakë ler pan. Kakë lɔ pan. Ee ke wɛ̈t akër. Ee wɛ̈t akër. Ku luel, ka luel baba lɔ pan. So yïn kïn bɛn bɛ̈n ɣet, yïn kïn bɛn lɔ Guala, na yïn jɔl a Madiŋ ba lɔ ba Buric. Ya lɔ Guala ke kun tem karib ke wo lɔ buk Marɛɛr. Acïn të bï wala ke go la bun, go la bun. Ku jäl bɛ̈n, ku jäl lony dhöl ke yïn ë raan jäl. Jäl a ba ke. Ye luel wäär ëkööl yïn le rin riäi, riäi jɛn ënë ajäŋdït. So yïn jäl yïn kën ke kuc. So na jäl, yïn jäl apɛi ka cie ku jäl bɛ la lɛ thoŋ wuur. Aa ke nïn diäŋ ke kërë ke cök ye. Okay. Okay. Aɣɔn cïn jäl awur cïn ye madhor cä la yök wur kënë ŋa? Arɛɛt atɔ̈ ya. Gërëŋ atɔ̈. Okay. Rai atɔ̈. Okay. Cï jäl bï bɛ la toc man wa mïth dhiëëth wala cie ca jäl arëët wëë? Mïth ya luɛl këna yor. An cï tom bɛ̈n kɔɔr kï kuany ke yor bɛ̈n dhiëëth. Luɛl akɛ̈n ya yor ka ja bɛ̈n dhiëëth. Bɛ̈n luel ka ba la bɛ̈n, ka bɛ̈n rëër. Okay. Ka ja la bɛ̈n, ja bɛ̈n rëër. Okay, jɔl yï ŋa bï la yor kɔ̈u man kënë ŋa? Ɣɔn. Ai, jɔl a yor kɔ̈u ë nyan wut. Nyan luaak. Cï nyan wut thiaak nɔ? Cï thiaak Palik Akɔn Mayɔm. Okay. Ku lɔ nyan luaak? Lɔ nyan luaak. Cï thiaak abï Nyicak. Tɔ̈ Nyicak tën? Ku Aluɛɛl atɔ̈ Juet. Aluɛɛl atɔ̈ Juet wën yen kɛ̈i. Yen kɛ̈i. Të kën kɔ̈u, okay. Ku jɔ Ajäŋ la. Jɔl Ajäŋ jɔl bɛ̈n. Ku bɔ̈ Yuɛn. Bɔ̈ Yuɛn, Marum Ayuɛn. Okay. Kek aa kek aa. Okay. Ee luel kë luaar të ɣɔn, thou acie nyan thany ë cie, ee wɛn ke nya. Ee wɛn ke nya. Ku akëm ë dhith already, akëm athöŋ ka yor ka thöŋ ka Luɛɛl. Akëm athou cath ka thöŋ ka yor ya. Aye, akëm adhith ka thöŋ ka Luɛɛl. Ka thöŋ, abën ja thöŋ kën ayor. Ayïn ka muk akëm ya. Okay. Ku jɔl nyan thany ca lök thiaak. Okay. Ake bï naŋ ka thii ke ya? Kë bï naŋ bɔ̈ ke diäk ku nyan tök, ku thou mïth ke diäk ke, ku thou. Okay. Apiɛth min ana wɛ run ke thiëth, a run ke 60. Nɔŋ jɛ ye riɛŋ dït yic ëbɛ̈n man rɛ̈ɛ̈r ënou, ye min ɣɔn looi riääk rɔt, bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, ku ye tɔ̈ wur ka ye rëër Guala tën? Tɔ̈ wur. Yïn tɔ̈ wur ya pïïr wïc? An tɔ̈ wur ku ja bɛ̈n baai wään, cï dɔ̈ɔ̈r ja bɛ̈n alec Malek guɔ bɛ̈n. Go bɛ̈n. Lakin të pïïr wïc min ɣɔn të thou acie yïn tɔ̈ wur? Yïn cï tɔ̈ baai? An cï tɔ̈ baai. Hey. Ai, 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 jël nyan kuc ku luɛl. Go ka nɔŋ kɔc col tɔ̈ wur ya ke cïn, ke cï kor bï tɔ̈ baai. Acie rɔt piŋ. Baai na wään an tɔ̈ wur na ye wään looi baai. Wään atɔ̈ wur. Okay. Na wään awur guɔ tɔ̈ wur. Na wä ka cïn, ka cakë, cï man kɔc ka bɛ̈n bï jäl, cï man ya Yuɛn kua yor. Na jɔl ë thɔ̈ŋ na run ke 60 tɔ̈ yïn ke keek, yöŋ lëu ba lɛ̈k kɔc man ë biäk, ke cɔl riɛl piɔ̈u, because yïn cï riɛl piɔ̈u nyuɔɔth. Cï raan adë thiŋ dït ë cït kën, ku wuur yïn ke mɛnh dït wuur. Jël wuur ë wek töŋ ë cie kën monydu. Ku lɔ kï piɔ̈u riit ayïn ke tɔ̈ kɔ̈th thii wukë. Yöŋ lë ba lɛ̈k kɔc man ë ke cɔl riɛɛr piɔ̈u. Ye na looi ŋö? Ke yen cɔl ye riɛɛr. Ë ba gum de cï man cän riɛɛr piɔ̈u ë ba gum. Cän bɔ̈ kërac. Ku pïïr cï man kën yïn raan rɔt cɔl thou. Ke yen ka riɛɛr piɔ̈u. Ë la de ke yï luui ba puk. Ba ke cam. Ba ke. Ee yen ke ya riɛɛr piɔ̈u kan ba rëër ke yï cï rɔt näk, ba rëër ke yï cï jiɛn. Ba rëër kan. Okay. Hey, now, kë ba jal thiëc kë ɣɔn baai, wäär baai kɔc röt leŋ arëët. Ku yïn kën kan rëër Bor. Ku Kolnyaŋ aluel, ku wɔ kɔc Kolnyaŋ wɔ ye la luel wɔ ye Bor wëri nïïm. Yïn ba cieŋ bï lëu yic wëde. Cï man cieŋ tui ku cieŋ gɔ̈k. Anaŋ të yen ke wuɔ̈c. Ye apiɛth ë lëu yic wëde. Ye ke cam, ke ke looi, ke ye lueel, ke ye lueel. Ë lueel kë ke ka ka lueel ke ku tääu wën ke diën. Ë looi kë ke. Ye ka ŋö lëu ba ke thɔ̈ŋ da ka ke ye ke lueel, because ye ke Kolnyaŋ wël acie thiaan ë ke lɛn acï bɛ̈n. Cï man nɔn, të ye raan lëu bï tuɛi leŋ ku ka lëu bï yende. Ye yï leŋ? Bï jɔ lueel, a leŋ en ë cieŋ ë tui ke ŋö adhari, thoŋ ë leŋ. Bï ka be Bor, be ke tui, be ke Bor, be tui Bor leŋ. De yï thok. A de kë cie yï ka lueel a kënë. Ka cie yï. Ye kë cie yï Bor ka lueel ka cie yï. Ye kë cie yï tui ka lueel ka cie yï. Kɔc aa töŋ aa kɔc bä ya. Ee ke kën, ee ke kën yïn piɔ̈u, ee raan kën piɔ̈u wai piny ku bï cieŋ deet yen ke raan wuɔ̈c kënë. Ku la jɔ piɔ̈u wai piny töŋ cieŋ. Aa töŋ aa kɔc ya. Alë kan. Cieŋ den ku looi ke yen ya ke yï kääc ku daai. Na ca rëër ku lɔ dhïc ke ka duɔ̈r piny. Abɛ̈n jɔ. Aba. Alo ke yï ku gamic ke yï lɔ. Ke yï ka bari, abɛri wei. Bari wei. Pan rɔ. Apiɛth ku yöŋ ë cï nuan nɔn, le töŋ ë cï nuan nɔn, piɛth yïn ke yïn ë tiŋ thii. Ke cï nuan? Car ye ka luel nyan. Aya luel ku luel na ke cï kaŋ bɛ̈n, ke cï luel ka cï bɛ̈n, ka cï bɛ̈n ë tuɔny. Yen. Luel ca bɛ̈n, ka bɛ̈n ka ca luel. Nyin ë ca jam. Aluel abën aca jɔ lëu cieŋ aya, ka cïn kë cɔu. Okay, luel an päl yïn adï ca piny ba. Wɔ cie bak yen kï naan cï rëër acïn kë cä nuan, an cï wok wiu, an cï aröth ca. Agut an cï lɔ lui ba ya ba rëër gɔl apaandu. Ku ja kar wok wala. La jalo ror, okay. Jalo wuti. Jɔ kɔk lɔ ke ni lɔ kɔc no tulau. Min ë thiɛk yïn man ca kan mɛn du tui aca nɔŋ pen töŋ ca kan mɛn looi ba päl bɛ̈i ɣa ciëk ke ba la mïth ë wat meth ku la neem. Thɔn pɛi wala thɔn ruɔn ka tɔ an tum la. An la. Wa tu niɛn ke ni ciëk. Ku la bɛ. An tum la. Na ca man piɔ̈u na la Juba. No, tënë acie ŋadë Juba ye raan bɛ la thïn ë ɣɔn thɛɛr. Because ɣɔn thɛɛr. An thiak du ku la tï la dhit. Dhit an an dhit ë tï. Ɣɔn cïn ya yor ja jɔr nyïïr ke ka ka jal ke bï dhit thïn. Ɣɔn cïn ya yor ja jɔr ca kan mɛn dhuk na ba bɛ la. Ba rëër arëët aliu ku la ye ba lɔ ye raan lɔ paande na. Yïn lɔ. Mani riɛl a dong yïn. Okay. Now, luel, aca luel war le rin Khartoum ke yïn cï tuany. Luel ca la rir we wäthii ku yen loka ready to, loka ready to. Këde juëc a loi rɔt de yïn jäl wudë ku yöŋ le rin ku ca luel cï biöör col cë yen cï dac tiɛŋ nyin, kë cï rɔt looi ku juëc a bɛ̈n gɔl da yïn jäl wudë ba. Yen an lec. Kan dït, wo thɔn bï thuɔɔu ke reth rɔt. Thon baba ku thon në muny. Guac a toŋ a rëër. Kë cï rɔt yic. Wɛn ë ajël arëët, an, guut yen ën cie dɔ̈ɔ̈r thïn. Wa ja toŋ an dal, na ye thaar dɛ̈ ku cä thaar toŋ le piny. Go ya dɔm. Ka guɔ nyam. Go ya jal lɛɛr. Khartoum. Ja biöör jam le cak bï Marɔ̈ɔ̈r. Marɔ̈ɔ̈r. Ku thuɔɔr atɔ̈. Wa rɛ̈ɛ̈r kën Asuɔt. Guɔ jal, ja duööt, ku bï ŋö jëkë, ja tääu ba, ja. Aku thɔn nïn ke pïïr, të warɛɛk. Ɣɔn cä la Khartoum man cï Malëŋ Aliɛl ayök yï ku thon ka. Jɔ ka ke guɛlɛ, de kan la. An, na cä rɛɛt jɔ thou, ku ja piŋ ë cï thou, wa jɔ dhiau arëët. Ja luel baŋ ëdï ja luel. Wa thuɔɔt jɔ bɛ̈n ku jiëth dhiau. Cuɛr abuɔ̈r akɔm. Aye jɔ dɔm ku ajɔ boor. Aye biöör, biöör col. Awën ke jɔ thiëc ëɣöm. Ku luel ke ke ye Nhialic man ë mɛnhkäi, ku acïn kë cï wuɔ̈c. Kënë ye ŋa an dhiau? Ku yan ë dhiëëu, ke ye Nhialic. Agut kë ba cam. Ba man ë ka yan dhiau. Ku jɔ lueel aɣɔn kä, jɔ lueel, acïn kë bï nuan na pïïr man. Ke thukun alëu ke gääu. Cän yïn ku tïŋ cï baba. Ku la thou, ku piɔ̈ɔ̈th. Yen yïn, ɣɔn ka pïïr ye cït kë bï nuan ku pïïr. Yïn aku tïŋ cï baba. Ka koor. Wa jɔl ɛn ke yen guɔr ajɔl, jal la bï kä, wec ca bï nyääŋ kääŋ. Bï lo ya jäl, le la nyïïth Ajäŋ aa jäl. Ya thuɔɔk, le la mïth Ajäŋ aa röt. Jal la wec ca bï nyääŋ kääŋ. Gäär ke thukun, ke baba acï kë pïïr. Gäär ke thukun, ke mïth kɔckuɔ abï cieŋ apiɛth. Ku acïn kë bï diëëk baba, ke ke nyaak. Yen gäär ke thukun an cï bï jäl, an cï bï thou. Ya luel abï boor we lɔ̈ŋ ŋaan ke ɣɔ̈k juëc ŋuan, ku acï të thiɛɛk ë tïŋ, aca kɔɔr. Yen an cï bï jäl, an cï bï thou. An rëër. Yen gäär ke thukun. Ë rëër de ka ja rëër. Mani kek ë cɔl aŋɛ̈ɛ̈r rëër, ka ca ɣɔ̈k juëc, ka ja ku kuɔc ë cieŋ piɛth. Ka ja tɔ̈. Mani kë cï bï luel, ka ɣɔn acï lueel ë pïïr. Aye kë bï nuan, ku ca pïïr ka cïn kë bï nuan. Ke thukun abuk gɔ̈ɔ̈r. Wa jɔl luel agäär ke, na ca ye gɔ̈ɔ̈r ke panda, ke baba acï kë thou. Ku ɛn, wec ca bï nyääŋ kääŋ. An cï bï thou, an cï bï jäl. Apiɛth wäär cïn ke jäl yo, wäär le Marɔ̈ɔ̈r bɛ̈n London, ku Biöör Col wäär Juba. Cieŋduɔ̈n dhiac ke ke dhuɔ̈k thii ɣɔn ke baba duɔ̈n ke kor yïn, dhiac yïn cï ŋö ke wäär agut wäär bï Nhialic den ke ja jɔ̈ɔ̈r ka yïn tɔ̈ wut ë wekë. Acï wok kër, na ye raan paan Ajäŋ cï man ë ka nyic an cï wok mïth kɔckuɔ. Cïn kë lë bä nuan të tɛ̈ ke. Yï ke ka tök cï döŋ cï man cï ke thök ku ke ka tɔ̈. Ku la man, ku de ke muk raan ka yïn nɔm. Aya dhiac ke tïŋ cï baba den. Agut a bï ke ku de këdiën tɔ̈, ke ka yïn. Wään a dhɛɛu ku de këde looi, ka la ke thök. Wään a cï wok ke, ka kën mïth kɔckuɔ ke luk. Agut wok aya. Ke wo nyïïr Ajäŋ wɔ 23, wɔ tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i kɔc. Wo nyïïr ka Ajäŋ wën. Ya looi ke käŋ akën dɛ lɔ jat. Cak moc ya yic duɔm mutɛn, ke ka päl ë dhöl, ku tuɔm cieŋ wën kɔc ke baai. Amɛn, wo cieŋ wën mïth kɔckuɔ, wɛ̈t kɔckuɔ ku nyïïr kɔckuɔ, wo cieŋ wën wɛ̈n baba. Ee yen apiɛth, diäär ke wɛ̈tku aa piŋ tën ke ka tɔ̈ yï kɔ̈u tën. Yeŋö paandun, run cïn ke cieŋ man, yeŋö ke piɛthë? Ke kɔɔr ke bï piŋ, yeŋö ke piɛth paandu? Run cïn ke paan ë cieŋ. Yeŋö ye lɛ̈k ke, ke kɔɔr bï piŋ man, ku bï raan dɛ̈ piŋ të, ke ye lɛ̈k ke ku luel të yen paan arɛ̈t a ciɛŋ thïn, ku të yen paan Acäŋ Mabil ciɛŋ thïn, ke yeŋö lëu bä ke piɛth ca yök baai tën cït ke paan Ajäŋ duɔ̈n? Rɛk acie yï ba lueel ë bï tïŋ ke nyin. Okay. Yï cieŋ. Abï tïŋ cieŋ cän cieŋ. Abï tïŋ ka nyin aka bï nhiaar aka bï rëër. Paan Ajäŋ anyic, acï tïŋ. Wään tɔ̈u ke wut aa la paan Ajäŋ. Cieŋ paan Arɛɛt, cï kë tɛ̈u ke thïn. Cie kë ba jɔ juiir aliep en bï ke rëër, ee kë bï tïŋ aya ke nyin. Raan ë rëër paande. Looi, kë looi paandu aye looi. Ye kë luel, ye ka luel. Can aa ye tɔ̈u cï diäär, aa cath kënë diäär, ku rëër kënë diäär. Ku ka ca tïŋ aa rɛ̈ɛ̈r. Ban rɛ̈ɛ̈r ka cï nɔm moc. Agut ëmɛn ka cï röör ke. Ke yïn, yen, ku yen ka yan wɛ̈ɛ̈r thiëc ko, cï man ade ya Ajäŋ ke döŋ ke yï man ku jɔl a tiŋ Ayɔl atɔ̈ ku tiŋ Ayuɛn. Ee cï man ade yen bï, yöŋ bï bɛ̈n lɛ diäär ke wɛ̈t ken miäk ruɔ̈n kɔ̈k. Cï man yïn cï Nhialic du mu ë ke yiic. Ku kɔ̈k kɔ̈k ke keek, aake baar. Kë bï raan kek bɛ̈n lueel miäk, ben paan bɛ̈n tiɛɛn nyin miäk, ku lueel week, wäär ë waŋdït ë cieŋ ëlë. Na wäär pïïr aca bɛ̈n bï yök ku cieŋ ëlë abaai kekë. Acïn kë bï lueel, ku de kë bï lueel. Yïn, na rɛ̈ɛ̈r ku de mɛnhdu, ke yïn rëër mɛnhdu. De kɔ̈u kɔc ku ke nuan yï de cak ke wä raan, ke yïn bä ŋadï, bä raan ye ŋadï lueel. Ke këdäŋ alueel abï thök. Kë bï ke nuan arëët man ë cïn cï ɣɔk thou. Ɣɔk aa cïn ɣɔk. Ye kë bï ke jɔt miäk ke kë bï gual ajɔt. Kë bï ke nyaai. Ku na bï gual ë rëëc cï man cieŋ ë baai, ke ka bï rëëc. Ku ba cïn kë rëëc ë ca dek bï ke nyaai, yïn rëëc na tɔ̈ mɛnhdu ke ka cï wan, ë lɔ mɛnh bï ŋa lɔ̈ŋ, wun ë liu. Ba jɔ wan ba wan, ke ka bï rëër. Ɛn dhiam rëër mɛnhdu. Raan bï jɔl piɔ̈u päl lueel de kë bï nyaai ka jɔl rëër. Ku acïn raan adë ke luɛl arɛ̈ɛ̈r wulë, acï tïŋ ë nyin rëër rëër. Acie ke luɛl. Ka luel a cï baar, ku de nɔm këthiinduön cam tɔ̈ weŋ, ke kuany weŋduön cök, mɛ̈th rɛ̈ɛ̈r. Yök apur buɔɔr bï mɛnhdu ke ya cam. Yïn kɔ̈k ke ke luɛl. Ke bï raan thök, ke bï raan weŋde kuany cök. Këduön nuan yic, de këduön ë tïŋ ke cï wën paandu jɔt, aluel bäk. Yöŋ jɔt. Ajäŋ, bäk a yöŋ ya Ajäŋ këdiɛ̈n jɔt. Ke ka luel Ajäŋ ka pan këde tïŋ. Tïŋ wän muth. Ye tïŋ Ayuɛn, ba tïŋ Ayuɛn. Ke ka le, këden ka, na yɛn, ke de ka tɔ̈u kënë, ka ba ke yen ka. Na de ka tɔ̈u kënë, ka yen ke. Ke ka cïn ka tɔ̈u kënë. Ba rac të taŋ kɔc thii wën jɔl bɛ̈n bɛ̈n, ë jɔl a wɛ̈r, ya kuɔc ba bɛ̈ɛ̈r kën wala cï bɛ̈ɛ̈r ba jäl tïŋ. Taŋ kɔc thii piɛth bɛ̈n ëmënë. Ai jam ku luel, wɛ̈r wën ca kan thii. Yöŋ ade, yöŋ ca yök ɣɔn koor yïn kë cï jal riɔ̈k piɔ̈u ke raan ë leŋ, yöŋ cï lueel. Raan cï riɔ̈k piɔ̈u ke cï ŋɛ̈i leŋ wala cï ɣɔr ca leŋ yïn yöŋ ŋa? Guala ke ye bor ke raan cï. Yöŋ cïn leŋ ku cï ye lueel. Raan cï leŋ bäth. Cï tueec bɛ̈n. Ë bel tueec ɛn ë ŋadï lë. Ënë yo. Tueec, tueec. Ba ë bel ka muk kɔc. Kɔc ke muk. Oh, ya. Ë ke ye ku gum en ke a bel. Ke cï wo ye tak tak en. Ku na ka piɛth ku kën ye lueel ye de ye. Okay, cï. Ku na ke kɔn nɔn, anu kɔn lan ɣɔn, të ɣɔn thiɛɛk wek ke Buɔɔr, acïn nyïïr juëc ke tui ke tɔ̈ Bor. Na lɔɔr ke lɔn ka yï muɔl ɛn, na döl tɛ̈n ya col Deŋ Yɔŋ. Oh, ku jɔl a kɔc diäk. Manyaŋ, Kuɔc. Ake liɛɛr rët. Ku të ɣɔn ke Buɔɔr aŋot ke kën guɔ thiik ë tui arët. Akɔc aa röt looi ke jam riɔ̈c ke. Ye, so baram min bel cïn wɛ̈t ye raan lueel ku lueel. Anu ake riɔ̈c ayï ke lueel atuɛ̈i aa röt ruɔ. Yen aa lueel aya, cän wɛ̈t cï wën aa lueel, aa lueel atuɛ̈i aa bel. Ye ke ben na ŋö ye ke ba cin. Acïn ben ë ka ye ke kɔn. Ku të yen ë kë miɛn ë ka ye ke cɔc ben. Ke pol ba cie yen. Can Bor aa ye röt wööc. Ku të ca wɛl ë kääc. Ku ë röt ë woi cï lak ku cï lueel. Ka raan akɛ̈c thïn ya. Apiɛth ku, okay. Ee ruɔ̈n an, yöŋ ca jäl bï piööc ke can ba cieŋ nhial wäth. Bï rɔt tääu thïn ye ba yɔ̈ŋ, ka ba këdu bɛ̈ɛ̈r. Ade kë ye yɔ̈ŋ, ku ade kë ye bɛ̈ɛ̈r. Aye wɛ̈t liɔp ka ye. Ku aye wɛ̈t rec ye tïŋ ke de taar ke bï ke ka bɛ̈ɛ̈r. Ŋadï yöŋ yïn wëi, ka dɛ ka looi. Ku na ni apuc ka. Ca apiɛth ku nɔŋ, ca kan la ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r ka yïn ke tɔ̈ wura, yïn kin kan ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r ka, ca, eh? Akan yök aŋuɛt, na ŋuɛt ka la ŋuɛt. Ma yïn ë tɔ̈ wur. Ë tɔ̈ wur ku la ŋuɛt, ku ca bɛ̈n, ku la luany jany tɔ̈ ba. Lan röŋ de ke kën. Run a kën bɛ̈n ba aŋuɛt dɔ̈ɔ̈r. Yen ka ye luel, yen ka yen nyïïr rɛɛc tui, ku luel aye ba la ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r nou. Rï yɔn ë nyïïr rɛɛc adɔk wen. Acie dɔ̈ɔ̈r, adɔk wen en ka rï. Ku yï tik. Ë nyiɛth. Ai, ku bï jɔ dhiai. Ku jɔ dhiai, ku jɔ duut ke naai, ë naai ë dau. Jɔ wïc. Jɔ dol. Jɔ yɛlɛ. Jɔ lɛɛr thuk. Ai la ai. Ke bï rɔt bɛ̈n kony këduön, kony në kë nuan. So yen ke nyïïr tuɛɛr riɔ̈c ya? Ye ŋa ke rin, lakin akɛ̈l looi. Akɛ̈n ë deer. Aca deer ɣɔn. Ka tɔ̈, ku raan ë tɔ̈ wut. Ai, ka ri ba la ka ri. Ku ye de bor nyiɛth, ca rac juiir kɔc nyiɛth ca yök. Yen ke kën de nyiɛth, yen ke tɔ̈ thïn. Nyiɛth ka, nyiɛth ka. Acïn bor nyiɛth, yen ke köl nyaŋ, yen ke bor nyiɛth. Juiir kɔc abï piny acän, yen wën anɔŋ ke nyin dɛ tɔ̈ thïn. Acïn nyiɛth dɛ, yen ke wɔk a kɔc nyiɛth. Agut a kɔɔr en ke ka ba nyuɔ̈th yïn buk kɔc tëtï ba tïŋ ë nyiɛth arëët. Ë nyiɛth ya. Kë kïn kë deer ke ye cɔl kërë bor nyiɛth ë jëk. Nyiɛth ku cï loor, man en tënë ɣɔn ë ya gɔl ë tënë la ba lul aguɔ̈r, ë ya nyiɛth. So kë na jɔl bɛ̈n dhöl Malek ke lɔ nyuɔɔth alath. Ë ke ye nyiɛth aye lööm ku jɔl thiëëk. Ku nyiɛth anaŋ jɔ nyiɛth tök ku jɔl a yen tur. Ana jɔl bɛ̈n yomic, ë ke rɔt jɔ yu ka lueel nɔŋ län copi. Ke yïn dɔ ye nyiɛth adɔc pilic. Yen ke mana ke nɔm mum cï bor nyiɛth, because yïn kuc län cami. A yen ke ye la lueel ku kɔc bor nyiɛth ye ke kën. Ake bor tök, man cï rin jai. Yeah. So, apiɛth ɣɔn na cäŋ dït ɣɔn cen, nɔŋ, ë ca yök acï dhëŋ nɔŋ diɛɛr ken ke tɔ̈. An, cï röl diɛɛr ake tɔ̈, ku an, cï röl kënë. Ye ke löŋ acï rac. Jɔŋ diɛɛr looi. No, no, no. Ye ke löŋ, ë diɛɛr ye ke löŋ, ë diɛɛr ke ye löŋ ya, ë diɛɛr ke yen ke yï wɛ̈ɛ̈t nɔm ɣɔn, ye lueelde. Diɛɛr yen ke gɔŋ awar. Eh? Yen ke gɔŋ an, kɛn ye tïŋ akïm, go agɔŋ cï muk ɣɔn muk en akïm. Aiwa. Kënë na piɛŋ këde të wën ke Cï rɔt la, cï rɔt. Kɔɔr ba dhil. Okay. Ke ɣɔn tɔ̈ wut, ŋadï. Agut kɔc juëc akuc lan yen akïm yen wën tiŋde. Ai cï, a cak a wɔ wa döl ka yuk luel ye. Ɣɔn tɔ̈ wut athööc go ja ler paande le man nem. Kɛn ye dhil rou. Ku anɔŋ dhïnde, ku dhïn akïm ë tök. Na le bɛ̈n ë tui, go bɛ̈n ke cä lath ke juëër, ku wɔ tɔ̈ wur wan yï nyan. Ee rɔt looi ke tiel ë kërë tiɛŋ muɔc, ku ke lɔ ku tom ë piɔ̈u puɔ̈l. Bï luöi këdë ba piɔ̈u miɛt. Ku tom lɔ ku lueel ëlë nɔŋ kë cï luöi, ku acïn kë cï luöi. Ke ka lɔ këdë bɛ̈ɛ̈i alë bï ke yïn. Tïŋ. Acia waŋ ma jök, acien ba cieŋ. Anhiac ye ka ke lueel ka ya lɔ ke dhiɛɛt ya. A lɔ ke kar ba dhiit ba lueel ayïn acï lɔ tui ɣɔn, run ë kë lɔ nhian dhil rou. Yïn acï lɔ. Tïŋ ke na jɔl bï na cie tääu. Ku ben nɔm määr ka ba bï tääu ba bï ya rötde. Jarin ku lueel yïn ye ŋa? Ani cɔl Ajɔŋ. Ajɔŋ ŋa? Ajɔŋ Maŋuak. Nyan Nyarai. Okay. Kuan ke tiŋ dït a ke mac. Okay. Apiɛth ɣɔn dhëŋ a kën yen yïr. Ë tɔ̈ kën a waŋ dït. Ë tɔ̈ kën a wak, alɔ ke thät. Aye yïr ke bï lɔ, ku cï nyïïr dɔc looi ka thät, ku luel akïm ala yïr. Okay. Ë ka piɛth arëët. Ë dik ca bɛ̈n, ë dik, because ke An ë cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ, ku raan Adöl. Tääu dïn Acäŋdït. Ku jam ë jur cɔl abï, awan anyï riɔ̈ɔ̈c abiɛɛi, abï jam cï dhuŋ ë ciɛɛr, muɔny ciɛɛr anɔŋ ë gɔyɔk ë wël ke, cie wïït abac. Ayɔŋ yen ë luaar ë luaŋ ma cam thok, nɔŋ awandan ë luaar wakɔ̈u. Madul dït ë ya ku piɔŋ de ye leec Bor la ɣɔn. Aya wan maŋök, aya wan ayeu. Rem ë yï looi ku wec ayaŋ piny, ku na kör aka cïn biök yaŋ, rem ke ca dhil këde. Cuan wäl aka cie thöŋ ke cuan woŋ, tɔŋ piny aka cï bï thöŋ ke cuan ca. Ye run wïïr en ka yïn awur yïn cï thiaak, ŋoot ke yïn kën thiaak yïn, malë. An acï thiaak. Yïn cï thiaak? Yuër kɔc ënɔ ɣɔn ë të yuër ke nɔ? Aba yuër madï. Okay. Ku den ker ke run wïïr en ke bɛ̈ɛ̈r. Ke bɛ̈ɛ̈r ŋɔ? Aba yuër. Bɛ̈ɛ̈r ŋɔ? Bɛ̈ɛ̈r ŋɔ? Ŋa ŋa den le man muɔm ë juëc. Ku acie ë din ë kɔk ë ŋadï. Akɔɔr dit, din kɔɔr ë din acie den de waar. Ku din ke din de wïïr. Ɣɔn yen anɔŋ kë kën lueel ke tɔ̈ wään cï rɔt lueel wään. Wään an jam ku luɛl a thiëc ya kë ye looi mɛmɛm alɛ ke ɛn gɔl ë. Wɛ̈t ka kë rɔt luɛl. Can ë thiëŋ cït ë thiëŋ wäär. Ɛn gɔl en paan Bor. Ye kɔc thiaak ë thiëŋ awään, thiëŋ dïït wään. Ke ɛn ka gɔl. Amariar, ka cï lööny rim kua yic, rim paan Ajäŋ. Wo wɔ dä, wo cï ke thiaak arëët. Bor. Bor. Cï nɔŋ muɔny tïŋ cï kër man awär nyïïr, kër cïn nyïïr ka ker. Ya dau këna. Paan a ro, nyïïr paan Ajäŋ ke 63 nhial. Wo wɔ rou, wo kuɔ ka wär wo ke nyïïr. Nyan ke lɔ ke 40, nyan ke jï jɔl piny ya. Ku ke wek we jënë? Wo jënë. Aman kë ye këde adäu cï ke koor, ë ɣɔn jɛn bɛ̈n thaa cï mɛc. Ku bï këdu cök. Ke ɛn ka liep thok ɣɔn ë kën. Can pïïr, ɣɔn thiɛɛk ɛn, guɔ röör wään pïïr gal. Ku muɔny abï tïŋ. Ku ja deŋ mac ke muɔny Palek, deŋ mac abï. Ku jɔt acie, ku ajɔl athiaak ë jënë. Aɣɔn thiɛɛk ɣɔ̈k kon nyaŋ ai luɛl, aka cï dek mɔ̈k, raan ë bɛ̈n ke waar, ke waar, ke dhïï wën ke waar, go, acï ke thiɔ̈ŋ nïm nhial. Yöŋ ye kɔc ke waar, buɔɔr, kɔc lɛ̈k a guɛl, ë guɛl ë thiɔ̈ŋ nïm. Ë guɛl ë thiɔ̈ŋ nhial. Yöŋ ye ke ɣɔ̈k lony, ku ke ye lɛi, yen ka loi. Ku wään raan cä lueel ka thiëŋ amɛɛm, amɛɛm ke thiëŋ ɣɔn. Thiɛɛk ɛn. Ca jäŋdït ë ke a jäŋdït ka cï nhiaar. Ku yen ka cï nhiaar. Piny apiɛth aya. Thiɛɛk ɛn. Ɛn cï ka. Le yïn dhiac ke wek. Le ku ke dhiac. Cï ma de. Piɛth ala, ala. Bɛ̈ɛ̈i këde. Ka ɛn piɛth aya. Kën a cï raan ë looi. Ke ka cï ayï. Ka ŋuan yök ke. Apiɛth ɣɔn, okay, nyïïr ɣɔn ke 15. Yen ke cäŋ tui nyïïr anɔŋ diɛt ë ke ker. Nɔŋ din töŋ muk yïnɔm din töŋ ɣɔn bï baai. Ɣɔn bï baai. Ye ka yan jam an ke din. Eh? Acie cïn din töŋ cïn acie lɛi nɔm. Wo ka cie piŋ. Eh? Wo ka cie piŋ. Yïn cï moc ba lɛi nɔm, ku kë lim ë dhiap ke piŋ dhiam dïït, dïït. Nya cïn ke ye lɛi ba nɔm. Ku na, okay, ku na ɣɔn cïn jäl bɛ̈n, yeŋa ca ke nɔm kek bɛ̈n gɔl ya jäŋ duɔ̈ɔ̈t, ya yuɛ̈n, ya yor, ya luɛɛl, yeŋa ca ke nɔm? Kë kën aca ke dï kën, nyan wut ka ca ke nɔm. Nyan wut yïn ë nyan wut ke nɔm wut? Acï yïŋ de. Anyic. Kuny many yen acï rac cuɛk looi, kuny many yen ayaŋ acuɛk kë kuac, nyan de rem, nyan den ë yär atɔ̈r ë liep nyan ë dhun, nyan aluɛl arɛ̈t awa, nyan ë rem. Okay. Okay. Kë ye, kë piɛth ëbɛ̈n ë kënë la piath na mïth ke mïth ku lëk tïŋ abï piɔ̈ɔ̈th nhiaar. Ye nɔŋ kë ba mar na ku. Kënë ariëu an Bor man, caŋ bï mɔny Bor acä lë ba lak. Ku agut ke ariëu an. Aman mïth ku yöŋ mïth man. Yan ariëu. Ba tën. Ba tën agut aca mɔny adï. Ariëu an. Ku ka riëu ë. Raan wa ke lɔ ke cï lɔ, ë cï akɛny Kolnyaŋ bɛ̈ny baba diäk ke cï lɔ thïn. Ee yen a cï yök raan. Ba tën. Ŋäc ka. Kɔl, tïŋ ama jök. Wet. Ku guɔr abï. Ee paan. Ee, gurë ma jök man acie. Ana luel ka gal juëc. Wël kuan yuk luel, ayuk bï luel ë man. Ku gal, cïr ka guɔ̈p bï. Ee paanduön. Ee paandu. Yan awëc cak muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔl Maria. Bï la ye. Ka luel wän ka. Aca luel kën, aca luel. An tiŋ Bor ëbɛ̈n, ban nyan thiëëc. Ana rem thiëc man ba, Bor ëbɛ̈n man ku piŋ awaŋ dït ke ŋɛ. Ŋɛ abɔ̈. Yïn ë muɔ̈th arëët. An jɔn kën të thɛlë, cï dɛ̈ŋ jɔ nyiɛɛi të ye kɔc tɔ̈u thïn. Raan ke jɔn kuaŋ kuaŋ, cï man jɔ yïn acɔl ë. Rum an ë cɔl man ku kan. Acï rac. Adhiac ke bï piath. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen an ë cɔl Yär Kuɔl Malɔu. An mɛnh Adöl. Kolnyaŋ. Ku an cï thiëëk Kolnyaŋ yadë. Tiŋ raan ë cɔl Ajäŋ Ajäŋ Mabiël. Raan rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn tënë Maröördï, ku cɔl Awak Majök, Grace Awak. Acïn kë buk lueel. Kë looi akököl, ë thiëŋ ë thiɛɛk yen, agut man. Ke yen tän tɔ̈ wɔk në man thiɔ̈kë, acuk yɔ̈ɔ̈c ceŋ paande. Paande acïn ë daai baar thïn, ku wɔ cï bɛ̈n, awɔ rɛ̈ɛ̈r man thiɔ̈kë ɣɔn yen. Akököl cï bɛ̈n ë man thiɔ̈kë, wun rɔ̈ɔ̈da kën ku ŋïn guöör, ku ka cuk yɔ̈ɔ̈c ake ceŋ paanden, ku ke bä bï jäl. Ku lɔ̈k ceŋ kën wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikë. Go ke ke luɛl në man thiɔ̈kë, ceŋ në man, abï Nhialic abï tääu në wɔpiɔ̈ɔ̈th ëyadë, bï wɔ ca ceŋ baai cï man cï wɔ ke yök cï paande ceŋ. Yen apiɛth paan bï en thïn, kɔc ka Ajäŋ duööt, aa kɔc thiekiic, cï man wäär tɔ̈u wɔɔkë, ku cɔl lɔ ye raan ë tän ŋö? Ke ke wɔ cɔl paan Awak ëbɛ̈n, ke cie paan Biöör. Ke kënë ayï wɔ ke yök, të bï ye thïn, ë të thiɛɛi yic, ku të cïn e bɛ̈i thïn ëyadë, ke ye cɔl paan Kolnyaŋ ë tëde thiɛɛi yic thïn. Yen acïn kë buk ŋadï, acïn kë buk lueel. Cak leec wek kɔc ë këduɔ̈n bɛ̈ɛ̈i tënë. Yan këriëëc ëbɛ̈n akököl ye bɛ̈ɛ̈i bei, aka yen ke bɛ lɔ lööm kɔ̈k kɔ̈k cï man kɔ̈k bï ke lɔ piŋ. Ee yen kë cï mama lueel yen ke tänden tɔ̈u yen. Ee cï baai rëëtic ë run den ɣɔn yen nya. Agut en man thiɔ̈k adhiɛc thïn, athɛɛr Nhialic pïïr. Ku wek kɔc bï lɔ piŋ, abä lɔ piŋ acïn kë wɛ̈i rɔt cï looi mïn nɔn, këden ye kë tɔ̈u ë riɛŋ, yen ke kë tɔ̈u. Ku na ye riëëcde yic ëbɛ̈n ë gölden nɔn, ke ka ke apiɛth ëbɛ̈n. Man, na cä ke lööm bä kek lɔ piŋ, ke ke shukran. So, yïn ke aye lueel. Okay. So, an ke tiŋ ai, an ke tiŋ ai rac cäŋ piɛth. Yen ke tëde. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Rin cän cɔl Ayɔt Mabiöör Paandiäär. Nyan Adöl. Kuan tiŋ Ayuen Aciëk. Ja wär jɔ abï wär këtï. Yeah. Kuan tiŋ Ayuen Aciëk. En ke wën thiin Awak, en ke kun. Yeah. Alɛc, ku piɛth cä ba bï nyuɔɔth. Man mïth thii kuɔn buk ke ba dhïth man abï kɔk aden abï kuc akäl kɔ̈k. Ku atɔ̈ kënë ka bï ya ŋën. Ka bï ya ŋën, ka bï ya lueel kënë kɔk ada. Yen alɛc tɔŋ week, ku piɛth cä ba bï nyuɔɔth wɔɔk. Akököl ke thiɛɛk ke yen ɣɔn akuc ke ku acuk ke piŋ man kɔn nhiam cïn ba jam kën ke. Ɣɔn ke kënë. Ku cieŋ piɛth cïn ke paanden cieŋ, ku acie piɔ̈u riit ë jäl cïn jäl, ku acie piɔ̈u riit ayen ke cï wɔ ba bɛ̈ɛ̈i ku cie kööl. Ke yen kënë alɛc wɔ week, ku piɛth cä looi. Malë nɔŋ kë ba jäl tääu ke wɛ̈tdun akë. Ke yen acak tïŋ ke ka kɔ̈k ke anyic. Ee yen acïn wën raan kërë ke paan Kolnyaŋ ke paan. Aluel ka le paan Kolnyaŋ, paandiɛ̈ wek cak lec. Wek lɛc ke agut thaŋ ë thiɛk, ku thaŋ tääu an Kolnyaŋ agut ëmën. Ku wek cak kɔ̈k mɔ̈ɔ̈th ke rin ke wun ke lɔ jɔŋdït lɛc. Paan cɔl Kolnyaŋ athiɛkic. Lɛcde acï lɔ arëët. Kolnyaŋ ë paan thiekic. Paan rëëc arëët. Aywa. Paan ë wun dun nyin. Ke ye looi thïn në gɔl ë tarik. Ee ke tëduɔn. Wala, Kolnyaŋ ë paan thiekic. Kek acï ke looi cï paan Bor cïn cï man jɔ ke looi, a kɔc aa thiek amara, ku aa thiek Bor, ku aa thiek Arab ya. Ee Kolnyaŋ ka gɔl lec. Dïndu ë thiik woŋ ë. Ë ke dït lukët. Kua buk aluany bï wal na mer ku lon na yɛn. Mararɛɛr mar bäny lual aŋa lueel wa mïth thiɛn ke. Ye ku mor kua buk aluany bï wal na mer ku lon na yɛn. Mararɛɛr mar bäny lual aŋa lueel wa mïth thiɛn ke ya. Ma jöŋ paan di yar aban waar. Yar abuk lueel wa mïth ka nyaŋ abïr mac. Madiar atɔ̈ luŋde, apuɔt bäny agut amuɔɔr bï kuɛth gɔl dhiath lɔŋ nɔm këric. Gaŋ Aliar atɔ̈ luŋde, apuɔt bäny agut amuɔɔr bï kuɛth gɔl dhiath lɔŋ nɔm këric. Amëtëc dïl, amëtëc dïl, në run abuk thiɛt dɔm duël nɔm. Aliɔŋ bä looi tɛ̈cdɛn, wɛ̈ɛ̈r ë muɔl duël awur ayic. Lon a kɔc atɛ̈ny duël gam aŋot tɛ̈ ɣer ma toc lon. Duël rem tɛ̈ duël rem abuk thiɛt dɔm duël nɔm. Aya ŋö bä looi tɛ̈cdɛn wɛ̈ɛ̈r ë muɔl wël awur ayic. Lon a kɔc atɛ̈ny duël gam aŋot tɛ̈ ɣer ma toc. Atɛ̈ny duël gam aŋot tɛ̈ ɣer ma toc lon. Tɛ̈da ë thïn jï cï wëŋ abac ë wëŋ aguŋ dɛl däm duël nɔm, duël aba dhiɛl piny gäm. Tɛ̈da ë ya ma dhiɛl piny cï tɛ̈ cï wëŋ abac ë rin aguŋ dɛl däm duël. Awut ajɔt pa jul mɛn amiŋ dɛɛr ba guɔny ɛn gɛc ë luɔth. Ma jɔt agut ajuɔŋ diɛc yic.